Mohila beng mono tloko amhele ho ke Mollelwa poetry session ya amohelang tsatsing lena la kajeno ke kakapa ya maqhubu e renga e botla e bi ho etsala sena so sutlwang radio nya hao tsatsing lena la kajeno di rocky di tlo ipabola lona bapala ka puo lo bontsha magabane a puo ya Sesotho matating ona ha ro fe se rocky sa rona sa pele. Ka lebitso ke Tseisi Samuel Diphapang Uthothokisi matsegela maithu a sethothokisi ke hlaya Botshabelo empa ke holetse Qoqwa ntate maithu a sethothokisi ke poho ha o sankgole o mo shebe le baleng la dithothokisi ha di gabile ka mantswe a tsepeletse dipolelo mahlo a hana o qhetselela ba bang thwene ke kgoloje monyollo monyofo sa goreng o jella kotlolong se seholo se phankgelletsweng ka dikapolelo maele dikapuo kere yo hlemekgabiso a puo hanun la hae puo ya Sesotho ke mathimalodu ala le mephate ke kgome nyambolekwe ka fela taba tsa hae ha dina matla kgwiti kapa difielwane dikgutlo di hlwedi o thatolwa fela jalo ka gareng toloking maithi eno wa sethothokisi ke mohlakwana phula di seba maileng wa thelwa motho ya sajeng songothana sa maobane ke le japolokwe ka fela motho eo e reng ha tla ja meriti thehe o thele mnyana diotlwana ke motebang ke motho ana pole mosito e ke tlo etsa bitswa bothothokisi bongaka mantswe ke a thana ke le thotto bolong ka tlhotlhora se bopeo sa ona sa nketsa se thothokisi ka theo salma fatshe ke thelo dibota tsa gale matlo a setseng e le dithako sisiuka gwaela ho saka ho lo fepa mehaeso hae le boya ke habilo ya fihla teng boe ke lo rekise semba dinku ke ruile puo tetla ke fuwe borroking ke tetletsa ka mantswe Sesotho puo lapeng ke sotha maleme ka sona a ka rarahana ha ke tsotelle matjhabeng se tlotlwe medidi etsane elle jwalo ka thojaneng ke tla nyakalla ba somi ke a hlapanya ba tlo bokolla fakane ena ka melamo ke tlo e kalla na kwele ka ne motinyane ba hlakwana e ka re ba kampa balla magulelo ke tisa ntlo ena ya boqapi ho maballo tla selwatle phufudi ya nyoloha marusbakeng a theha pula e tla itsholoha marotho di a tlokotsi tlung ha ke rate ha ka rothela mogwane ke batla ke se ke theile o tile masia se phaphathi a nhlwa ke iketse e re ke theoletse ke holetse halala Sesotho halala Basotho halala halaiki ena ke kalletse lailai sa leheshane ke pataketso phetha leeto borwa ke dibilo ya rolla patsi teng ke le ke a hlapanya tlo khutla le tjhatsi puo ka letsohong ha eso Freistata ke fue ka bobatsi honna e dutsi e hometse jalo ka bona bobatsi ntumelleng ke qhosha ha ke kgelwa le mose ka jeno tsatsi se patakelo senyang ko mobung ho baketsa di haia tadi a ntshe sa gaotse masampa di tlalle ruri le ha o ka thwe ke menyollo a se gobaele magoba go ka mantso ya huile se di le gona Basotho ba senang Bosotho ba phelang Bosotho Basotho ke tlo tseng hape bitswa ntwa ya puo commemoration ya 1976 June 16 jalo ka bona batjha ba selemo sa 1976 ke tlo e fega ntwa tokoloho ya puo ka mesifa le leme ke ka katletsa Sesotho ke lebisa matjhabeng a e bohe ke ona borene bokwe ke gantsha le qophe ha o enyenyefatsa ke o furuletsa mefidibithing le hata matlapeng le tjhatlehe bokona hembothalane ke bofepe dunyana hoba ya haukelello ha ya tshela ya fofotsa o tshehana ko e fedile ke finne makotofa matsukunya pe amantse se ba yeng ke a tseba tsebeng ke a tseba tla kena bodulo pelong a tla iphumanela e seng a senyesemane hoba se a ntlola fela ke ka se pitiketsa ke se pele ka ntse just to infuriate
educate infants thinking indigenous language practitioners are stereotyped. Therefore, they should be sidelined. Here on the lane, I am super focused, relaying the forecast of the hardships we, the hardcore African indigenous language practitioners, daily encounter. Above the counter, we operate, but beneath the counter, opportunities are shared. I'm shaming the system. Fihla pele ke papadi ya bana ya kgale ha ke a bapale nna slalome sebata re ranthanye sena se re kenetseng le kokwaneng se senya ha borona puo mo Afrika. Bophelo ba ga je go lenana tlhekefetso go ntete ha e bua ka lokana bua ka o mme a go ke hobaneng popelong ena thatohatsi ya hao qelehong ya botho thabo ke ihluthilwe mmele ke wa hao ha ke hane empa qeto tseo di nkang ka ona di a ntlhekefetsa semakale le hona ho ipotsa hore jwang hoba ke mo wa ka ngwana mofinithile o re ba ha wena bophelo bo swetsitse hore ka nka makalo maikarabelo na qetong eo ya hao o nkgopotse a kere ka mo dumelletse lefatsheng a fihla qeta o mphena ke itlhokomelle hoja le nna a itseng o mmolae palong ke ne tlo fanyewa ka mantswe ke a hlolwa nnete bathong e a fokola ke le sobalana le sukudisa moferong ke feroha dibete ke tabena a thinna jalo ka monna ha ke na yona kgetho utlwa fela ka mo ke jariso maikarabelo a boima ka teng o monna o lokela ho hlokomela la hao lelapa o monna o lokela ho tshwara mosadi eo hantle o monna mosadi o ha lokela ho semella ka thata o le teng a thenna ke hlokomelwa ke mang hona ke mang a itseng bohloko ha ke botsebe ha le mo ke jwa ditshao ha ke lla le maponesa ha ntumele ha ke a bolella ka mo ke tlapentlwang ka teng hobane fela ke le bonna bona ba nkimela hoja di diapone ke tla bohlobola hoba le ngwane motona ke mo utlwela bohloko le sedi ke ga le ka motjhabela tseba ka dipila tse mo emetseng hang fela ha hola menyetla ka iphumana a iting hobane fela le motona mme tshedi ke yona nkellwang hlohong diphoso o thuliso tsa gale ka ho o tla lokela ko tshwara ka thata e gwantlelle thuso a sa lebella ho tswa kae kapa ho tswa ho mang kapa mang e bang a e batla bohlale bo ka bang le bona ke o rathe kgwebo ho yona fihla be tshedi ka pele e hle ka o fumana le bofokodinyana bo itseng kelellong kapa mmeleng ka ho diphallelo di ka motlala mahlo a sitwa ke o kgetha hona mo tshedi ka motswa tlase a mojala tsohle hohle bohle ba ema le yona lefatshe le soto mofuteng o motona mohaula o hloka ha le o lebile ile wa shomana nako telele before you fumana motho a mphutang nke tsa tsala batho ba bang le nna ka nako eo ha ntse ke batla motho a tlang ratelana ke re ntumelle ke fone senya hame ha ke kgolopa ya tla nako ya hore ke tlo tsitsa ka maotong ke tsepame tseleng maikutlong a ka o tla iketla o rahe qheme teng ha ya tla o sitisa o tla sasanka sa mofumahadi boreneng ha o ka ntumella fela ke fole ntumelle ke fole sile matetetso a nantletse mmele mpontshe mohau ke le ba le bogopo mphe lerato ke le ba le lehloyo mpontshe bohlokwa ba lona ke tla nolofatsa pele o mphe nako ntumelle ke fole ha re hlwethaba yena mmoho mahlo tadime bophelo ka tshwanang senyahlatsa kgetsi dutla sente fela melemo eo o ifumanang ho nna ha iqepha senkgalle matsoho aparo ha dimarantha senkwekwetle nkile ka itlhokomela madi ka panolla ha ke tabola maoma madi ka kgaona le ho phumula kare bohle ba bone mohlomong ba tla nqenehela ha o ka ntumella ke fole bothong ke tlo khutlela ntumelle ke fole ka lebo Hello. Ke a amohela hle mmuhi nna ke Zibongile Sonopo o kopana le nna
Tshebeletsong ena ya Lesedi FM Moqebelo o mong le o mong pakeng tsa hora ya bosupa le hora ya borobong. Pakeng tsa hora ya bosupa le hora ya borobong go fa mmino o monate wa monyanyako mo teng ke batlang ho qalla letsatsi ka tsela e fapaneng ka tsela e tlareng ha o ya meketeng e fapafapaneng o bo sonsona le mafolofolo. Horeng ya borobedi re tlo fumana mananeo wa rona a bana naneo la State Your Mind le metswalle ya rona mesesong ya 30 ka mora hora ya borobedi ke laneo la Teen Zone le teng he mono ke sebetsa le metswalle ya rona ho monate ho fitela horeng ya borobong. Hopola mamedi ke kopana le wena hape ka Sontaha hoseng pakeng tsa hora ya bosupa le hora ya borobong. Mme naneo lena ke lenaneo la o le ratang la kgothala mo teng re sense re leka hore re tsose moya wa hao re o phamise re o be maemong a loketseng. Ho tloha mono mamedi ke o nka ka mmino ho ya horeng ya borobong. Hopola tsena tsohle di etsahala ka Sontaha pakeng tsa hora ya bosupa le hora ya borobong. Ciao ciao. Ke ka moo re ipabolang ka teng ka magabane a puo ya Sesotho. Seroki sa rona ke rata matla le ka moo a tsamanga ka teng molemong wa tsebe ya hao le leihlo la hao lapeng mono. Se le balo ka re thola hape o marangrang a technology # ke Mollelwa poetry session ke mo re teng o na mo hilapeng mono. Motsotsong wana jwale re batla re halefa le hona tswela pele ho fa le hona ho bontsha hore ka nnete re le Basotho re batla re ahile ka tsela e jwang ha re tla ho tsena matsa dithotokiso. Dumelang kaofela, nna ke lebitso ke Tlholohelo Manosa ke hlana Bloemfontein mona. Nna ha ke sethothokisi fela, ke a bina, ke a actor, ke sethothokisi. So jwale, hore ebe ke qadile ho etsa poetry, ke bile e sale ke hola ke le motho a sa tsebeng ho bua in terms of ho hlahisa hore na ke ikutlwa ka tsela e jwang. Tjhelakgale ka kgotsa ke o hlollo ka ske ka botsa etse ke setswe ke maketse ba nkgopotsa tsene ke di lebetse tsa maoba ha tsatsi le diketse. Tjhelakgale ka kgotsa etse batho ba re taba di mahlong a konshebe ke bohe ke babatse ba mupi botle mahlong aka. Tjhelakgale ka kgotsa khale ka iphumana ke khotsa seqhenqa senatla se shahlileng be ka sala ke bobotheha ke thetha ke sito thibe ha ke o bona o bonya o bososela. Tjhelakgale ka kgotsa bonolo ba hao ba nqhibidisa pelo ya ka ke le beja napo le bewe letsatsing ya ka ke le hlwa le utlwa motjheso. Tjhelakgale ka kgotsa ka iphumana ke tsanyaula la mozulu le kodilo ke re o bohle bakho ngobegolite kukhanya konke maukhona ke phete ke khotse ke re botle botle a ke so bone ke hlolletswe ke mopo wa Ramasedi. Tjhelakgale ka kgotsa o mpolailang ka lentswe la hao le phefa le molodi o monate tsebeng tsaka mahlo ha wona a matlesana le ditsa le hodimo. Tjhelakgale ka kgotsa na ebe motho ha be motletje ka kgotsa botle ba mmopo wa Ramasedi he tshwana iketlile sa itatisetsa wena. Tjhelakgale ka kgotsa ene ke thothokise ne ke ngolletse teacher ya ka ngutang Sesotho ene letsatsi la tswalo kgweding e fetileng. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Ka tsanyaula ke sa ikgantshe empa ke tsanyaudiswa ke nyaka lothabo intse ke disa ke tsanyaula pina ho ba godisa. Ho hola motho setjhabeng ele qhoku a sa wela sefateng ele motsamai wa tsela a tseba dikateng ke ka ho hlokang ho tlotlwa le moreneng. Ra nyakalla ra khibara ho bela tsa rona dikatiba ra morolela etswe khaibane ha ya lekana ho morolela ka ha o ka bona bohlokwa ba mo rokela. Sa hola sematsatsa ke tjho yona khalala sa imakatse tse khale batho ba mohalala hlaba modidietsane hlaba mokhosi a sepinyane hoba ho khola khosatsana ke tjho yona ya ha moreneng ka etswileng phatla ke phatlalatsane se mmomori maka ditaba
empa e le tsebiso ka sethothokisi. Theha tsebe ha ke o sekehela ke re qaqa ke o qaqisetsa ke di otlollotse ke sa di eketsa hoba ho hola kgosatsana ho kua sa iketsa. Ha re di dietseng re letse melodi mahofi sebele qeme etswe sena o e sebeleditse mme kgau ya motshwanela le tlotlo. Ke bua sena hoba ya ngwana Mosotho talenta o isibullotse ke bua tjena hoba ya ka o ihibullotse o e qhaqhollotse o e otlollotse. Tlase botebong ba pelo ya ka rato le a kgaphatseha le yona ya phophoma lerato le tsholohela wena. Ke o lakaletsa tsohle tse ntle bophelong ba hao. Happy birthday. Okay. Ke kopa pina ya ka. Hore nka thola tu o batang mobu hore ke o jare ka difuba ke sehlole ke bona ha banduba aka mahlo ke a kwalle sa ruri ke sehlole ke kwalletse diphiri hore nka thola tu tlheko lefatsheng e nkgatshile bobe boetsa lontso tjhabile khotso be ranthanye le sa thabile tswalo lo harole lo siontso thumela hore nka thola tu abasadi le bana dillo di dula di ntse di dumela ka hloho koranteng le ditabeng ke bona ka sehlohong ebe re yantseng e ka re phela kotlong hore nka thola tu sibu le motshiaro gabola sethunya batho ba fela ka diphofolo tsitsipano e phela le batho bogopo se ka tlwaelo ruri hore nka thola tu sibu le motshiare ro robala kapi ke le di mahlong re hlapa ka tsona pelo di dula di ranthane maikutlo a ferekane hore nka thola tu hore nka thola tu ka sehlole ke bona di khutsana di hlekefetswa bana ba kharumelwa maqheku a betwa ke di bata tsa lefatshe tsa dipelo tsa o bata hore nka thola tu hore nka thola tu ka sehlole ke bona basadi ba gagathwa bana ba bolawa maqheku a komotelwa satane a obamelwa ke kgathetse hore nka thola tu hore nka thola tu ka sehlole ke tsamaka letswa ke ipotsa rebe ha ke tlo eketsa dipalo tsa basadi ba fapantsweng le mabota ke banna hore nka thola tu hore nka thola tu ka sehlole ke meneketsa ke bobola bohloko qhitsa madi e rotate wile ranthane hore nka thola tu hore nka thola tu Lena ke lehlohonolo le ratang batho lehlohonolo la ha Motaki ke re hanna le wena re kopana kwano lenaneo la hao la mmamorato dia roropa mana ke reng fela ha re tlise boleng ba radio ya Motshehare kwano bosiu mesong ke re nna le wena re kopana Moqebelo le Sontaha se seng le se seng kwano tshebeletsong ya Lesedi FM hora ke a le shumelena le metsemmedi ho fihlela horenyane ya bobedi mo ke reng fela Midnight Prime Radio wa tseba re mathafela ka motswako ho tswa ho bana ba batjha be re ba tjhorisang kwano naheng ya Afrika Borwa re qeta mo kgetho ke a pina tse tharo mo ke reng fela Midnight Prime Lockdown ke pina kgetho tsa hao tse tharo mme nna he ka boqhetseke ka botshepei ka makgethe ana a haisa le go bapalla tsona di le tharo di le jwalo fela ke dia roropa ke Midnight Prime Radio Nolo the Lag radio nya hao e re ko patlotse ka mmino utlwe monate taba tsa rona di mathe fela jwalo ke a leboha hore ikopanya le rona e tsa fela hore o letsetse mane nomoro nyane ya 086 000 3084 086 000 3084 ha re kopane re rorope mmoho Moqebelo le Sontaha
Mamedi ke ka mo re ipabolanga ka teng ka puo ya Sesotho magabane le boqhetseke ba seroti sa rona sa tsatsi lena la ka jeno se le ba lore o ka ho marangrang a rona a Lesedi FM #ke Mollelwa ke mo releng teng wena mo hila peng mono mme mothating ona ma tsa hatela pele le hona ho fama tse re tummeng ka tsona ka mehla ke thukere puo ya Sesotho ke puo e monate haholo ke puo e leng hore rona re le Basotho le merabe e meng re khaba ka yona mothating ona ha re hatela pele ho fa soroki se seng sa rona re utlwe hore ena o itshwere jwang o batla ehlile a e pheile ka bokgabane le boqhetseke bo boholo hoba ha ntse ke momametse ke re ha mona ke matla nna di fela wena morati wa Lesedi FM. Dumelang, nna ka lebitso ke Khalalelo Sethabane ke tswa sekolong sa Khalalelo Public School. Hore ke fihle mona ke fihlile ka mme Mathebeng ke yena a ngolletseng ntho. Thulang ke le jwetse ka ntho ke ena. Tjhe, le ntshwareleng hleng ha ke bitsa ntho ha ke tsebe hore nka e bitsa eng. Wena o tla njwetsa hore ke e rehe eng. Bang ba re ke SASSA, bang ba re ke Lefapha la Tlholohelo. Nna ha se nna ya tjhong jwalo, ke malapeng mona le mebileng ha ke feta ke fetjwa ke tsebe. Botsa nna le qheku hore na mohau wa SASSA ke a o tseba na. Wena o dikapa mona o dikapa mane ha ona bonnete ba taba ena. Ile ya re ha ke utlwa mokgathala wa kena mmele ha o sa kgona ho njara hore ke sebeletse lapa laka. Ai a kokota SASSA ka hara ntlo ya ka a re ha e eme bese a re leqheku la ka dula fatshe tlohella tsohle matsohong a ka. Jo SASSA we a re ke tlo nka boikarabelo bohle bophelong ba hao. Nna SASSA le wena re tlo arohanya ke lefu. Rona re le SASSA re tlo fa tjhelete kgwedi le kgwedi o tlo ja rona fela ho fihlela modimo a o hopola. A o ka e tshwara le to nna le qhekwana la modimo ke sa e betjha. Lapa la ka le ile la thaba le nna bana ba ka le ditloholo tsa ka. Ya eba le thabo fela ka tlung ya ka ha ke se ke kgola tjhelete ya SASSA. Jo ntho tsa fetoha ka lapeng. SASSA a ntisetsa masisa pelo mahlomola le ditsikilano tsa meno ya fetoha sera baneng ba ka lebaka la tjhelete ya boqheku. Ba ntse ke sa tjhelete ya ka ba nthwaka ba nchapa e nkutlisang bohloko kwa ho fetisisa. Ba mpoleisa tlala jowe sehloho sa bana ba ka tlala modimo wa ka hle bohloko ba tlala. Modimo nthuse hle ke bolawa ke bana ba ka tswala ya ka lebaka la tjhelete ya SASSA. Ha ke ba file karete hore ba lo ntshetsa tjhelete ha ba kgutla mohlang tjhelete e fedileng ba e jele le metswalle ya bona ba sa siele le sent. Ke mohabadi ke matetetso ke bana ba ka ba mpatla tjhelete ya SASSA ba re ke ntshe empa e le bona ba e jeleng. Ha ke ditshila ha ke hlape ke ankga ke ja meqomong. Karete ya ka e ho bona ba etsa ntho eo ba e ratang ka yona. Ao SASSA ao ngwaneso o ne o go wa nthusa a thumpakela mathata a fetang bophelong. SASSA ha ke o tsebe hore ngwana mang empa o ile wa nkutlwela bohloko wa nqenehela ke sa o tswala o se ngwanaka wa re ya ho ja seterateng kapa ho sebetsa ka thata le kgale leqheku la ka bona sitsung ke hola ke tlo o hlokomela. Bona bana ba ka ba nkentse eng ke ba rapella hore modimo a kene ho bona. Ena ntwa ha e sa le ya ka ke ya modimo. SASSA tswellang pele le thusa setjhaba sa Afrika Borwa modimo ke o. Muhi dumela nna ke DJ Lovers Lerato Mpopo DJ etsotseng pele Sibuhudi tshebeletsong ya Lesedi FM ka jeno re Skuman Park dibuhudi tsa Lesedi FM kaofela ha tsona di tlile ho tlanka kalendara kapa alemanaka ka mokgono ka ibitsang ka teng ya Lesedi FM ya selemo sa 2023 ke bua le wena tjena basebetsi mo le nna ba teng ka bongata ke bone hore Sebosh mamane bonke o teng mantse wa Mofokeng Tlholohelo ka oke Lehlohonolo Motake ke neileng ka mane lahluwe matsoso kaofela ha bona ba teng bo Thaba Mokone kaofela bo Mosuwa tsho le bona ba teng e re ke mona mosebetsi mo le nna Tlholohelo ka oke le yena o santsa shapa di makeup tsa hae absolo monna bona ke tshore ke mme ke smart fela motho wa smart ngwana ke mme ra shoota mo ra shoota dindepe tse ntle ho
ya Abdi Solo wena o ke manga wa pesitseng ha o le motla kana kana ke rata seta sa hao o ko bontshe seta sa Abdi Solo mona ke manga wa pesitseng nna ke phela ke le mong ke korostine ka itetsa ngwanaka ke a iketsetse nna ke tjho jwalo Thuli baby Hello. shapo ja Thuli Shapo jwang? Thuli shabanna bua le nna shabanna yes Ai, mpane ke re ke shebe bontate bana pele. Yeah. Wa reng Lavi? Monate. ready for today I'm ready. Wa bona ebile ke na le attire tse pedi. khona o ke ona le apedi ona le apedi Ke na le pele ke na le bedi. Thuli o etsa jwang Lona ne le sebedise ka tsela fe? ke nka re ka jeno tlo kenya sekolo tje Thuli Ao DJ Lavi. hana moyeng re thola neng Moyeng le nthola ho itlhabolle Manta ho fihlela Labohlano ka 9 ho fihlela ka 12. jwale 2023 calendara Thuli baby re tla mmona 2023 calendara ha ke le mona bontsha hore o tla mpona. Yes. thank you Thuli Danko. Dumelang, lebitso la ka ke Bokang Rampone. Ke kena sekolo Khalalelo Public School. Ke bala grade ya 5. Mosuwehlooho wa ka ke mme Khumalo. Hore ke fihle mona ke fihlisitswe ke mme Mathebeng. E sale a ntsa ngolla pale eo ne ke tlo e bua ka Paseka yaba o ntse tlisa pele a ngolla le yena na. Ke a leboha. Titjhere, ka bua ka titjhere ke a utlwa ke hlomoha. Ke a fellwa ke ditaba hantle. Ha ke tsebe hore na ke reng ka bona titjhere wa ka. Ke bua ka kgalase, kopi, botlolo eo e reng ha o e batanya fatshe e be e ntsha dikotwana tse ngata. Dikotwana tseo ke talente kapa neo eo o e bonang ka hara naha ya rona. Makala a fapaneng a thuto a tswa ho titjhere ya ka. A tswetswe ke titjhere. Opelang titjhere di atla setjhaba sa heso. Ke ya bona titjhere o sebeditse ka thata ho sibulla ditalente tsa bana. Empa se kaofela le entseng hona. Ba bang ba boleha dineo tsa bana ba bang. Nna ke tseba titjhere e le motho a mohau, a lerato, a ikokobeditseng, a ratang kgotso, a nang le kutlwelo bohloko. Titjhere o di lahlile kae tseo? Ekare o sebeditse hakana o phahamisitse lefatshe, o fedisitse tlala ka hara malapa a rona ka mosebetsi wa hao o motle. Bona rona ke ibabatsa jwang ka wena? Jwale o mphoqelang. Ho wena titjhere wa ka ke se ke bona bokgopo, pelo e mpe, o hloka lerato, o hloka qenehelo. Nna ke ne ke tseba o le motswadi wa ka wa bobedi. Ha ke na le bothata lapeng kapa sekolong, ke ya ho wena, ke llela ho wena, o be o mpeha hantle. E reng nna ko o jwetse ka titjhere o ke mo tsebang. Ke eo e reng ha ke tloha lapeng ke ferekane bobane nnete e ya sala malapeng a bo rona ho nang le mathata. Ke ferekane ke lla batswadi ba ka ba lwanne bosiu kaofela ke sa robale ke be ke ema ke hlapa ke ya sekolong. Ke ya sekolong ke le maemong ao ka tshepo ya hore motshedisi wa ka o teng pele e leng titjhere wa ka. O tla mpona hobane ke motswadi. O tla mpona hobane ke motswadi o tseba mana ba phapusi ya hae hantle. O tla mpitsetsa lekunutu a mpehe sefubeng sa hae a mphumule meekgo a mpotse rona ho etsahalang ha ke ferekane tje. Ke be ke mo hlalosetsa ke phuthulohile ke tseba hore ke bua le motswadi wa ka. Ke be ke fola moyeng ke kgutlela dithutong tsa ka tsa sekolo. Ha hona le ka mohla a tla nkgoba ka bophelo ba lelapa leso. Titjhere eo ke mo tsebang ke eo e re ha ke fihla sekolong ke le maranta ke tabohetse diaparo tsa sekolo di fedile a nke tjhelete ya lelapa la hae a nthekele diaparo hore ke tshwane le bana ba bang. Titjhere o etsa sena a tseba hore bana ba bang ba tlo ntsheha. Ke bana ha ba tsebe maemo a lelapa leso, ha ba tsebe le hore tjhelete ya SASSA e yo ka hara lelapa leso ka lebaka la motswadi wa ka a senang buka ya boitsebiso. Titjhere eo ke mo tsebang ke eo e re ha ke kula ke se ke nkile matsatsi a mararo ke sa fihle sekolong a be a hata a kena lapeng leso a tlo mpona a nkgothatse a njwetse hore o tlo fola ngwanaka. Ke be ke se ke ikutlwa ke fodile hobane titjhere a le teng lapeng leso. Titjhere eo ke mo tsebang hape ke eo e re ha ke na le bothata ka phaposing ke sena bokgoni dithutong tsa sekolo a be a sa nkomele a sa nkgobe ka mantswe a mpolelang hore ke se hole ke se thotho ke se phoqo ke hlola ke bana ba bang. Ke tla be ke ferekane ke iputsa hobaneng ke sa tshwane le bana ba bang. Hobaneng ke sa tshwane le bana ba bang. Titjhere eo ke mo ratang eo ke mo tshepileng o tla be a ntshwara ka letsoho
a re le wena o ntse o na le bokgoni o bohlale le ha e se ba dibuka o bohlale ba hao bo ka diatleng tsa hao titjhere wa ka o tla be a re ke tlo ba le wena leetong lena la bophelo ha o tlo tlohella sekolo hobane o sena bohlale ba dibuka ke tlo thusa batswadi ba hao go fumanele bohlale ba sekolo sa bohlale ba hao di ngata hampe kantle o hokae titjhere eo o hokae titjhere eo ntseng ke bua ka yena kgutla titjhere kgutla bana ba o emetse kgutla titjhere kgutla setjhaba sa o batla kapa o tsamaile le mmuso wa kgethollo kgutla bona mmuso wa tokollo o ntliseditse titjhere ya jwa mmuso wa tokollo o ntliseditse matitjhere a mabedi ya nang le lerato le ya senang lona bona rona bana ba tletse jwa setrateng ba tlolletse sekolo ba tsuba nyaope ka lebaka la titjhere eo a ne a sa batlo ba utlwisisa ka lebaka la hore ba ne ba na le bofokodi dithutong o ne a batla ho ruta bana ba bohlale fela ba sokolang a ba komele ka bofokodi ba bona matitjhere ke a le rata ha e bentse le tsa dintho tse sa lokang baneng ba batho modimo o le shebile bophelo ba ngwane a tlolletseng sekolo ka lebaka la hao bo tla botsa ho wena ka letsatsi le leng hopola le lona le na le bana seo ke leng sona jwale le mpona ke di setlatla ke di sethotho ntate modimo o tla se etsa ngwaneng wa hao makgetlo a supileng fetoha matitjhere kgutlela moo re le tsebang ke a leboha lena lenaneo ke la pele la mofuta wa lona ho marangrang a technology leo le fumanang fela Lesedi FM ke dumela hore o natefetswe ke dithutokiso tseo o di fumaneng tsatsing lena la ka jeno se le ba hore nna ke lehlohonolo la hao la hatsholo la bohlo nthola masonta se seng le se seng ho tloha ka hora ya botshelela fela ho rweng ya borobedi thapama noto dula ntshebetsa mana maikutlo noto ya jazz o ifumanang ho mollela wa ka mollela wa hao mollela wa bohle